Kile koile moikhan, especially Naga Christian manu khan, moikhan la faith toh alag alag thake. Etu church te ja bi khali blessing pabole karne church te jai. Etu laga faith, Jesus Christ toh moi karne morise, moi salvation paise. Etu laga faith pra nohoi kena, salvation toh moi napabo na pabo najane. Preacher khan tak bi, kunuba preacher khan tak bi ena koi. Aro bishi bhag manu ena koi, salvation pabole toh kun bi najane, Isor para janibo. Isor aha din te hi janibo, etia tak kun para kobo naparibo. Ena koi. That means, aman gospel najane. Etu karne church te ja bi hoile, dukh nahibole karne etu ke bhoi khai kena jai. Blessing pabole karne church te jai. Bemar nohobole karne church te jai. Etu para salvation pabole nohoi. Etu toh salvation pabole laga faith nohoi. Etu toh apuni healing pabole laga faith hi ase, apuni blessing pabole laga faith hi ase, apuni bemar bhal hobole laga faith hi ase, apuni salvation pabole laga faith toh etu nohoi. Salvation pabole laga faith toh Jesus Christ moi karne morise, moi namoribo koi kena mon te kunba believe kuri, etu khan hi pabo salvation. Etu hi ase salvation pabole laga true faith toh.